deny 2013 pɛɛi dhetem. Go kɔc nyic käŋ luel alɛ, ya akuma Junub adït nɔm. Kɔc nyic käŋ luel akuma Junub adït nɔm, akɔɔr bï looi bï ya akuma thiëët koor, yen ka bï käŋ kɔc aa lëu. Aluel ka bï looi ke pyramid, acan adït nɔm. Aluel akuma Junub adït nɔm, kë bï looi kɔc abï ke tëk yiic. Go gam, luel kɔc aa tëk yiic. Ku kɔc ke luel en, aa kɔc jam kony ke Junub Sudan, ku kek aa destructors. Kek acï Junub Sudan acï kony, ke kɔckë. Luel akuma bï tekic, akuma adït. Go akuma go tekic, go gɔl Riek Machar, go nation go tɔ̈ on serious shape. Ku leer ku lɔ panga, leer ku keu kɔc kɔ̈k. Wën cïn kɔc kɔ̈k keu, go luel alɛ, we need reform. Go luel alɛ, wɔ kɔɔr gɛɛra, wɔ kɔɔr reform. Ku wäär, they were keeping silent. Wäär ake der ke thok, acïn reform kɔɔr ke. Reform on whose expenses? Thiëëc Nhialic pïïr. Kek kedhie acïn raan piɛth. Thiëëc Nhialic pïïr. So ɣɛn cï raan thiëëc, ɣɛn cï lɔ Washington. Yeŋö ye tïŋ ke solution? Guɔ luel ke wärkɛ, bï Riek Machar man, cï raan gam. Bï raan töŋ AFD, abï bï nɔ̈k. Acan acïn ŋö acïn jiëc. Bï raan töŋ AFD, abï ke bï nɔ̈k. Ë cɔk Kiir tɔ̈ thööc nɔm, ke mucakil adhiac. Go luel ŋö bï looi, guɔ luel ɣɛn, ë Nhialic, ë change of heart. Ë bï ke piɔ̈ɔ̈th geer. Acan na kën ke piɔ̈ɔ̈th geer, ku cak ke geer, the same system will remain. Guɔ luel, ë bä SPLM bï cuk kan a crash. Bï cuk a crash abï liu. Yen ka bï South Sudan tɔ̈ peace, bï naŋ peace. Lakin atɔ̈ SPLM, yan kɔckë kedhie, acïn a vision. Vision raan cï thou ka lui ke. SPLM, thɛɛr ɣɔn Garaŋ Mabiöör, ë kɔc thou kën Garaŋ Mabiöör. Ku kɔn den ɣɔn Garaŋ Mabiöör, yen ka ye ŋa tääu, acan ë kɔn yen kɔc gam. Alɔ gɔ̈k wën ë nya kɔn SPLM in gam. Ye ka ye ŋa jam ku lɛ SPLM kënë, SPLM kënë, SPLM kënë. Wäär cï wɔ yök Nairobi, guɔ raan töŋ AFD yɔ̈ɔ̈k, lɛ wek. Yeŋö cï wek SPLM pɛ̈l, ku gälkë de duɔ̈nde, go thou dëër. Pɛ̈lkë SPLM ku gälkë de duɔ̈nde. Thiëëc Nhialic pïïr. Acan kɔn ayï nyic, na lek de gäl ka cïn raan gam keek. Ë ka cï gam ke. Ke bï ŋö looi, ë bï ya jäl tɛ̈n ku lek SPLM, yak SPLM, yak SPLM, ku ka riɔ̈k baai kënë. Thiëëc Nhialic pïïr. Acan is like, adek ka cïn, they are not crowd movers. SPLM yen ke crowd moving, yen ke kɔc crowd, yen ke, ya moving the crowd. So na ca jiëŋ SPLM ca tääu, ke yïn bï bɛ̈n në SPLM, ku ka cie yïn ye bɛ̈n. Acie yï kënë. Thiëëc Nhialic pïïr. So yen, wɔ, we have to make our mind. Të le wɔk thïn aa rac cï piɛth, cïn ye baai kënë. Ɛn cï lɔ Western Europe last year, the other year. Ku jal lɔ University of, one of the university. Ke naŋ lectures. Ku naŋ mony dït ye mɛ̈th Garaŋ Mabiöör. Mony dït cï dhiɔp. Na wën ca jal thök lectures, go ɛn thiëc, ku ɛn kïn të bɛ̈n thïn lueel. Wënë, my son, you come from which country? Go lueel, from Southern Sudan. Go photo den Garaŋ Mabiöör cïn ke thur kën yen, go bɛ̈ɛ̈i wek, do you know this person? Go lueel, go lueel ka nyiɛɛi. Go lueel, this guy was smart. But it was a smart guy among the idiot. It was very sad. Including me, and then I asked him, what about me? Well, I assume that you are like them. Same way. Go thiëëc yök yïn lueel ya. Go lueel ŋɛ̈n ke wën ë röt pei. Wek ka nek röt pei. Party cɔl SPLM ka nek röt ë tök rir. Ku ka tribe ka nek röt ke pei. Ku population duɔ̈n, population tɔ̈ kënë week, ee population koor arëtic. Yeŋö nek ka na röt? Tɔŋ thär ka cie tɔŋ naŋ mana. Thiëëc Nhialic pïïr. It was very sad, ë rac arëtic. So yen kë loi rɔt Junub wärkɛ, kɔɔrku we are changing the tack. Kɔɔrku we are changing the tack. Thiëëc Nhialic pïïr. Yen ka ben piath. Ku yen ka ben cieŋda, yen ka ben piath. So yen, wek kɔckuɔ, pïïr ë rac cï man në cïn ë lueel. Mɛ̈rkuɔn, ma ë kï lɔ thukul yic. Mama diɛ kï lɔ thukul yic ke cök mɛ̈rkuɔn kɔ̈k, kɔ̈k kɔ̈k naŋ mɛ̈rken tëde. Ɣɔn thɛɛrë, mama nyic economy ku akën piööc. Ke cɔk mɛ̈rkuɔn kɔ̈k tënë, ke cɔk diäär kɔ̈k. Ɣɔn thɛɛr ku cï rap ku acï ke puur, ke na kɔn yen keŋ them. Akup aake tɔ̈ kup wäcii. Anaŋ akum dït, ku akum thitet koor, ku akum alɔ macɔɔi thitet ayïlë. Na cï kaman ben, ke mama them, na de ke nyiic, acï bï amacɔɔi ben cam baai. Macɔɔi thitet. Ke ka la akum dït ŋuɛɛn cï kaman ben. Ale them. Wek, wärkë län ku ber bɛ tëc. We diäär, län ku ber bɛ tëc. Ke luɔi ka piɛth. Wärkë wëu juëc cï jäl wäär. Wëu juëc cï jäl wäär ba ënë, ku kɔ̈k ka kën a saving. Kɔ̈k ka kën naŋ kë thitet cï tɔ̈u. Yen kënë ku be tëc miäk. Bï la ku tëc yen län, ë cuk nɔ̈k piɛth tiɛm ku piny. Duɔ̈k be pär. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Duɔ̈k be pär. Acan anyic ku wäär, raan alë bï tuɔ̈c 2000, 3000 US dollar. Cï tɔ̈ ya? Ku ye raan alë bï baai cuat piny thukul mïth. Ku jɔ raan nɔm tak këden bï ɣɔɔc. Yan yen yïn nɔm tak këdun ba ɣɔɔc. Kë ba ɣɔɔc acï tɔ̈ yï nɔm. Lakin acan tɔ̈ wëu jiëëpic. Yïn yï nɔm tak kë ba ɣɔɔc, këdun ba ja ɣɔɔc. Alɔ ba la thuk, alɔ yïn kuc kë ba ɣɔɔc. Këdun ba ja la ɣɔɔc, aba la yök thuk. Ë ca ye looi ya wäär. Ca ye looi ya. Kënë ajal kuɔn. Pïïr ë lɔ goŋ lei. Lɔ ka cie ja goŋ riëu, man acï ba goŋ lei. Ë lɔ ke goŋ lei, ja lɔ goŋ riëu. Thiɛɛi Nhialic pïïr. So kënë, yen ke kë tɔ̈. Kë bï wɔ jam në ëköölë, ee bɛ̈n de Yecu Kërtho. Bɛ̈n ɣɔn bï Yecu Kërtho, Yecu Kërtho ë kën kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt kedhie. Yecu Kërtho ë kën kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt kedhie. Anɔŋ kɔc ke rac piɔ̈ɔ̈th bɛ̈n de Yecu Kërtho. Yöŋ yen yen ya. Acan Yecu Kërtho ë bɔ̈ ke ye reformist. Ë bɔ̈ ke bï ŋö system tɔ̈ wën thɛɛr bï bɛ̈n geer. Aye cuai.